Tere päevast Postimehe otsesaatest. Täna tuleb jutuks äsja valminud Eesti haiglavõrgu arengukava aastani 2040 ja täna arutleme sel teemal Kuressaare haigla ravijuhi ja juhatuse liikme hematoloogi doktor Edward Laanega. Tere tulemast! Tere ja aitäh kutse eest! Nii palju kui neid haiglavõrgu arengukavasid on tehtud, alati on nende eesmärgiks parandada tervishoiuteenuste kättesaadavust ja kvaliteeti. Ja vaatasin, et selle viimase juures oli veel ekstra juurde lisatud, et patsiendi keskne ja integreeritud. Aga kui vaadata, mis päriselt siin tehakse Eesti haiglavõrdu parandamiseks, siis jääb silma, et selleks on hoopis rohke investeerimine betooni. Viimane näide on siis uus Tallinna haigla, mida plaanitakse ja mis läheb maksma vähemalt 600 miljonit, aga arvestades ehitushindade tõusu, siis ilmselt miljardist pole pääsu. Et milliseid mõtteid selline vastuolu, ütleme, sõnade ja päriselus toimu vahel teist tekitab? Jah, see on tõsi, et arengukavasid on juba mitmes, on ilmselt siis juba kolmas. Ja alati räägitakse seda, et tervishoid ei ole enam jätkusuutlik ja nüüd tuleb muuta, et ta siis oleks jätkusuutlik. Ja see paratamatult viib sellele, et teatud piirkondades siis meditsiiniteenuse kättesaadavus väheneb või muutub, kui nii öelda. Mis puudutab Tallinna haiglat, siis minu arvates Tallinna haigla on igal juhul vajalik. Ma ütleks 100%-iselt on vajalik, sest Tallinnas, kui me vaatame, millal on üldse haiglaid ehitatud, siis kõige uuem on minu teada Põhja-Eesti regionaalhaigla täiendus, mis ehitati ja teised haiglad on ehitatud 1979 või veel varasemalt. Et kindlasti nad on amortiseerunud ja vajab, tallinlased vajavad uut haiglat. No arengukavas on ka välja toodud see, et väga paljud teenus või väga paljud asjad tahetakse suunata perearstidele ja on ka nimetatud, et EMO-sse pöördutakse pooltel juhtudel ilma asjata, et need inimesed võiksid minna perearsti juurde. Ja samuti kumab siit läbi, et väga paljud haiglas pakutavad ravid võiks ka perearstile suunata. Et mis te sellest arvate, et kuidas see päriselt võiks välja kukkuda? Jah, see on seal tõesti nii kirjas, et perearste tuleb võimestada ja neid peab rohkem tekkima, aga ma arvan, et ma võiks nagu kainelt vaatata nüüd ka tagasi oma iseseisuse peale ja viimasel on 30 aastal, et perearste on ju võimestatud 30 aastat ja me leiame, et nad ei ole ikkagi piisavalt võimestatud ja samas me oleme ju probleemi ees, et perearste nagu ei ole ja neid on puudu, aga Saaremaal on ju perearste puudu. Kuidas olukord praegu on? No, Saaremaal ongi olukord, et teatud perearstid peavad siis kahte nimistut. Kui nad peavad kahte nimistut, nimistu suurus on 1600 kuni 2000 inimest, et see siis ka mõjutab seda nii-öelda kättesaadavust ja kvaliteeti paraku. Et kas me nüüd siis eeldame, et inimesed tahavad aastaks 2040 kõik kindlasti perearstiks saada, see on suur küsimus. Ja perearst kui spetsialiteet on ju ambulatoorne oma olemuselt. Aga nüüd arengukava järgi need arstid peaksid hakkama siis ka haigleid pidama või haiglas haiged pidama. Et kuidas see nagu detailselt on läbi mõeldud, kas siis perearsti keskuses on üks arst, kes käib ainult haiglas ja teine siis teeb ambulatoorseid vastuvõtte või nad mõlemad vahetavad üksteist. Ja kas see nõuab ka siis teatud programmi, ütleme see õppeprogrammi muutust perearstidele, see haigla osa, et see vajab ka tegelikult põhjalikumalt läbimõtlemist. No siin arengukavas on toodud sisse peen mõiste nagu kogukonna haigla ja see süüvides tundub, et see oleks nagu sisuliselt meditsiinise abiga hooldekodu moodi, mida siis perearstid koordineeriksid ja arvatakse, et vähemalt 5 Eesti üldhaiglat tuleks ümber struktureerida nendeks kogukonna haiglateks. Me oleme tõesti selles olukorras, et selline esmane suurem reform oli aastal 2000, kus siis jaotati haiglad piirkondlikeks haiglateks, kõrgemetapi haiglateks. Neid on siis Eestis 3, Tallinna või Põhja-Eesti regionaalhaigla, Tallinna lastehaigla ja Tartu Ülikooli kliinikum. Siis on meil 4 keskhaiglat, Ida-Tallinn ja Lääne-Tallinn, 2 tükki Tallinnas. Siis on Pärnu haigla ja Ida-Viru keskhaigla. Ja siis on 11 maakondliku haiglat.
ja siis aastaks 2014 jõuti olukorda, kus mingil põhjusel arvati, et maakonnahaiglad ei ole jätkusuutlikud ja nad tuleb siis ära võrgustada piirkondlike haiglatega, ja Põhja-Eesti regionaalhaigla on võrgustanud Haapsalu ehk Läänemaa haigla, siis Hiiumaa haigla ja Rapla haigla. Ning minu teada taheti ka võrgustada Kuressaare haiglat, kuid kohalik haigla arvas, et see ei ole kõige parem mõte. Kas see oli õige otsus mitte võrgustada? Ma arvan, see oli kindlasti väga õige otsus mitte võrgustada, sest kui me vaatame spetsialistide olemasolu ja haigla võimekust Hiiumaal ja Saaremaal, ma arvan, et Saaremaal on see võimekus ikkagi praegu suurem, muidugi elanikkond on ka suurem. Aga ma arvan, et meditsiiniteenust osas on me natukene paremas seisus kui Hiiumaa. See muidugi ei tähenda, et tiidlased meditsiiniabi ei saaks, et seda mitte nii pidi palun aru saada. Aga ise siis see haigla annab võimaluse nii-öelda näha seda tõesti vajadust koha peal ja ise palgata ka personali või teha teatud sellised personalipoliitilisi otsuseid. Et noh, üks näide on meil kõige drastilisem näide on silmaarst. Et kui silmaarst ei olnud, siis ütleme, probleem ei olnud, keegi ei küsinudki seda. Nüüd on meil silmaarst ja kõik on väga pahased, sest pole üldse aegu silmaarstile. Kõik nii nagu ajad vabanevad, nii automaatselt täis. Ja me vajame tegelikult nagu rohkem kui ühte silmaarsti. Et noh, ühelt poolt me ütleme, et nagu teenuseid ei tarbita võib-olla väiksemates kohtades, et selle järgi nagu võib-olla vajadus puudub, et võib-olla silmaarstid on meil siis Tallinnas aga, või siis Pärnus, aga selgub, et kui seda teenust pakkuda koha peal, siis see teenus läheb nii-öelda lendu, et selgub, et on hoopis vajadus väga suur. Noh, enda näitelt ma võin ka tuua hematoloog, jälle võib küsida, et kas Kuressaare haigla, maakonnahaigla üldse vajab hematoloogiks, oli niivõrd kõrge spetsialiteet või niivõrd kitsa spetsialiteet, mitte kõrge või kitsas, ja et see võiks olla ainult siis regionaalsetes haiglates, aga kui ma alustasin, siis ma tegin ühe vastuvõttu kuus, nüüd on mul kuus vastuvõttu kuus, ütleme 4-6 tõstetud ja ajad on ka kõik kinni, nii et ma pean suurendama seda vastuvõttu. Hetkel, kui ma vaatan hematoloogi vajadus, siis ma võiks öelda, et hematoloog saaks töötada Kuressaare haiglas kindlasti poole kohaga. Nii et küsimus on eelkõige just spetsialistis. Et ma vaatan seda haiglavõrgu arengukava just nagu Põlva haigla kontekstist. Ja Põlva haiglas on kirjutatud, et umbes 30-40% saavad nii-öelda topelt teenuseid, et saavad nii-öelda võib-olla Põlva haiglas teenuseid ja siis nad saavad ka ütleme Tartu Ülikooli kliinikumis teenuseid. Et selline dubleerimine ei ole mõistlik. Ja? Dubleerimine ei ole tõesti mõistlik, aga kui ei ole koha peal spetsialisti, siis tõesti inimene võib minna ka näiteks ütleme sisehaigust arsti juurde, kes suunab edasi ta Tartusse. Ja kui spetsialist on koha peal, siis ta ei pea minema Tartusse. Et minu arvates Eesti sellise kõige suurem küsimus oli üldse sellise meditsiiniteenuse parandamise ongi tegelikult spetsialist inimene. Seda nii arstide poolt, kui õdede poolt, kui hooldate poolt. Et meil on palju räägitud sellest, et meie meditsiinarsti keskneks ole. Et meil on juba arsti keskne, et see nagu ei ole väga hea. Ja võib-olla siis eriala arsti keskne. Aga ma tahaks kuulajatele öelda ühe numbri mõtlemiseks, et kas on nii väga arsti keskne. Kuressaare haigla käis hiljuti külastamas Visby haiglat Gotlandi saarel. No, Saaremaa ja Gotland peaaegu nagu sõsar saared. Ja Märt Külli tegi meil võrdluse, et see on väga huvitav võrdlus, et ma loeksin selle ette, et pindala poole pealt on siis Gotland 3184 ruutkilomeetrit, Saaremaal 2673 ruutkilomeetrit. Aktiivravi voodeid Gotlandil oli 149 ja kui me oma need statsionaalse õenduse järelavi voodid maha võtame, saame 109, kuid meil on 147 voodid, et naame võrdne. Ja kui me võrdleme voodeid 1000 elaniku kohta, siis Gotlandil on see 2,54 ja Saaremaal on 3,47. Kui me vaatame ambulatoorseid vastuvõtte, siis Gotlandil on neid 1405, meil 1170, järelikult me oleme maas 1000 elanikuna kohta, et meil saab, inimene saab vähem arsti juurde kui saab Gotlandil. Siis psühiaatria vastuvõtte. Meil 73,74, Gotlandil 116. Noh, Kuressaare haigla peaks tegelikult kahte psühiaatrit. EMO-sse pöördumisi, see on ka väga huvitav. EMO-sse pöördumisi on ka selline kuum teema alati, et kas EMO-sse pöördutakse siis nii-öelda asjaga või teeb EMO perearsti tööd. Ja need on praktiliselt võrdsed, et Saaremaal 383 ja Gotlandil 382.
Nii et ei ole midagi, et EMO teeks Eestis kuidagi rohkem perearstitööd kui Gotlandil. Täpselt, järelikult siin on ikka inimene faktor, et kui inimene on mures oma tervise pärast ja tal on õigus EMO-sse pöörduda ja ta loomulikult siis pöördub EMO-sse. Et meie inimene oleks nagu üldse teine inimene, kui ta on Gotlandil, et teiste sõnadega meie inimene siis ei kuritarvita EMO-süsteemi. No selle arenguga järgi tuleb välja, nagu Eesti inimene kuritarvitaks EMO-süsteemi väga kõvasti, ehk siis pooled juhud peaksid olema tegelikult perearsti pärusmaa. Et kuidas Saaremaal on, et kui siin isegi nii drastilist plaani peetakse, et tuleks suisa keelata inimesele EMO-sse pöördumine, kui tal ei ole selleks nii-öelda perearsti poolt mingisugust paperit, et mis see kaasa tooks, kui see nüüd päriselt realiseeritaks? Ja ma kohe jõuan sinna, aga ma lõpetaks ära selle võrdleva statistika, et võib-olla siis kaks numbrit või kolm numbrit veel. Et kui me vaatame ravikestvust, kui palju inimene on haiglas, see käib väga, väga kooskõlas, ütleme selle arengukavadega. Et meil on see 8,98 keskmiselt on inimene haiglas, ütleme ligi 9 päeva. Gotlandil on see 3,9 ehk 4 päeva, kaks korda lühem on siis inimene aktiivravil. Tõesti, see on nüüd diskussiooni koht, miks Gotlandil on inimene kaks korda vähem või ütleme kaks korda, jah, saab kaks korda kiiremini välja. Et mis seal siis teistmoodi on? Ja kaks numbrit veel, et kui me vaatame arste 1000 elanikuna kohta, siis Kuressaares on see 1,9 ja Gotlandil on 3,5. No, ligi kaks korda rohkem arste, et ikkagi see spetsialisti puudus. Ja samas, kui me vaatame õdesid, me alati räägime, et meil on õdede puudus, siis õdesid on Saaremaal 1000 elanikuna kohta 5,2 ja Gotlandil 6,1. Et see vahe on palju väiksem, kui me vaatame õdesid ja kui me vaatame arste. Nii et spetsialisti puudus. Aga jah, nüüd EMO küsimus ja siis kogukonna haigla küsimus. Et mina arvan, et inimesel peab olema õigus pöörduda EMO-sse. Et tõesti uue arengukava järgi inimesel seda õigust enam siis ei ole otseselt pöörduda haigla EMO-sse. Et ta peaks pöörduma nii-öelda perearsti EMO-sse või perearsti triaaži. Ja siis, kui perearsti triaaž leiab, et haigla EMO on õigustatud, siis ta alles võib pöörduda haigla EMO-sse. Esiteks selline, see on niivõrd printsipiaalne muutus, et seda võib-olla peab ka rääkima siis kohalike poliitikuga läbi või poliitikutega vallavalitsustega läbi, kuidas nemad seda näevad. Et üks on see nii-öelda see tervise kindlus või teadmine, et kui midagi juhtub, ma saan alati abi. Ja hetkel siis see EMO on selline päästerõngas, et kui tõesti tervis läheb käest ära või inimene tunneb, et ta vajab abi, siis ta saab pöörduda EMO-sse. Nüüd perearstidega täidetud EMO on siin, minu jaoks on nagu juba esimene küsimus, et kas on nii-öelda virtuaalne EMO või on see reaalne EMO. No, virtuaalne on ütleme läbi telefoni või läbi veebi. Ja teine on siis see reaalne EMO, et kui on erakorralised olukorrad, ma arvan, et ikkagi parem, kui arst näeb või ütleme, õde näeb inimest, mitte see ei toimu läbi kaamera või veel hullem, kui ta toimub läbi telefoni, kus inimest ei näe üldse. Sest võib-olla kaebused on üks, aga see objektiivne pilt on hoopis teine. Ja et see on siis selline esmane küsimus, et kas on siis virtuaalne või siis päriselt, kui ta on päriselt, kus see ruum asub, kus siis vaadatakse üle. Ja kui see mõtleme EMO-t 24-7, siis ju keegi peab seal alati olema valves, et me ei saa teda mõelda nagu perearsti nõudeandja telefoni, et see peab olema ikkagi natukene tõsisem tegevus. Ja arvestades praegu suurt perearstide põuda, siis ma osalt siis kujutagi ette, palju me nüüd perearste juurde vajame, et esiteks praegust defitsiiti katta, siis nii-öelda neid haigla perearste, kes hakkavad haiglaid pidama või osakondi pidama, plus neid perearste, kes hakkavad siis EMO-t pidama. Ja siis, kui me seda kõik läbi mõelnud, võime nüüd jõuda sinna, et kas see perearsti EMO tegelikult ei dubleeri haigla EMO-t. Ja ütleme, Kuressaare haigla kontekstist võiks ka mõelda seda, et kui on selline suur mure, et mõned visiidid langevad nii-öelda perearsti pädevusse, et võiks eraldada kas Kuressaare haigla ressursi, et me siis tõesti saaks palgata võib-olla üldarsti, kes teeb EMO-sse nii-öelda seda perearsti tööd. Et neid lahendusi on tegelikult mitmeid, aga kõige halvem, kui inimesel võetakse ära võimalus pöörduda otse meditsiinisüsteemi poole, kui ta seda tunneb, et ta vajab. Eriti ma mõtlen ka siis noortele vanematele, kelle on lapsed. Sest väike lapse puhul on alati, et
esiteks hirm on suur ja teiseks võib väga kiiresti midagi halba juhtuda. Tema ei oska ju ise öelda, mis tal viga on. Ja kui läheb kuskil mingi virtuaalseks nõupidamiseks, võib olla väga kulud tagajärjed. No, täpselt, siis on, tekib see vastutuse küsimus. Ja ma ei ütleks, et ütleme, meie EMO oleks ülekoormatud. Ja? Meil on selline sesoonsus on tõesti, et kui on suvekuud, et poolest, ütleme, poolest juunist, poole augustini, et need kaks kuud on kindlasti palju intensiivsemad tänu sise, ütleme, turismile ja sündmustele. No, talvekuud on selle võrra rahulikumad. Et ma hindaks, et meie EMO oleks ülekoormatud. Ja samas tahetakse ka ju haiglaarstidelt koormust rohkem perearstide suunata, siis tekibki küsimus, et kõik meditsiinilised probleemid suuname perearstile ja kus perearstid on, et kui teil Saaremaal on siin 6 tükki puudu, Võrus on 4 puudu hetkel, konkursid ja kuulutused on üleval, et sellest arengukavast ei lugenud ka välja, et kust neid perearste siis saada. Enam perearste, perearste koolitatakse, see on see nagu idee, aga siin võib küsida seda, et kas me peame näiteks koolitama, ütleme puht tinglikult 100 perearsti. Et kui me näeme, et meil on vaja inimest, et kas nad tõesti kõik peavad olema perearstid, et kui me mõtleme selle kogukonna haigla peale, et mis on tegelikult palju suurem teema, kui me saame rääkida siin, et kas me mitte tegelikult peaks hoopis geriaatreid? Tekib see küsimus. Geriaater, täpselt see arst, kes tegeleb vanad inimestega. Elanikkond ju vananeb. Ja täpselt, et võib-olla geriaatreid. Ja kui me mõtleme asukohti, et need asukohad esial, kui ma saan aru, on täpselt sama tooned, mis praegugi, ütleme Põlva haigla, Läänema haigla, Valga haigla, et sinna nagu uusi hooned ei tule, et on täpselt need samad hooned, kus siis patsient oli, et ka, mõnes mõttes võib mõelda, et äkki see on nagu ümber nimetamine. Et kui meil ütleme nüüd, noh, reaalselt mõtleme tõesti, et patsient tuleb, oletamegi raskemalt operatsioonilt kosuma Kuressaare haiglasse järelravile. Ja ta on meil siis järelravivoodi peal või võib-olla mõned päevad ka aktiivravivoodi peal, kui olukord on tõsisem. Et see sama voodi nüüd siis ümber nimetada siis ütleme kogukonna haigla voodiks, et kuidas see siis reaalselt välja näeb. Ja noh, haigla pidamine lihtsalt ei ole ju ka visiit. Et seal peab ju mõtlema, kes siis apteegi teenusest maksab, kas me siis hakkame eraapteegi teenust kasutama, kas see teeb teenus odavamaks või hoopis kallimaks, mis on see jäätmekäitlus, et ja siis kogu personalipoliitika kõik see juurde, et see on väga suur muutus, väga suur ettevõtmine ja peab ikkagi küsima, kas ta teeb inimese tervis paremaks, kas ta annab nii-öelda suurema kindlustunde oma tervis osas või haigus osas, kui inimesed vajavad meditsiiniteenust. No siit võis ka lugeda, et töörühm, kes selle haiglavõrgu arengukava tegi ettepanek moodustada laiapõhjaline integreeritud ravisüsteemi juhtkomitee ja sellest lausest juba aimdub, et on plaanis tööle võtta väga suur hulk bürokraate siis, et kui arsti on vähe, siis selle asendada ametnikega, kes hakkavad ütlema, et mida teie seal Kuressaare haiglas võite teha ja mis teie perearstid peavad ja mida ei tohi teha. Ja seda võib tõesti niimoodi tõlgendada, et ametkonda tuleb juurde, et ühelt poolt on meie riigi rahakott tõhuk, et me peame võimalikult efektiivselt hakkama saada. Ja nüüd äkki me siis loome mingisugused juhtkomiteed juurde, kes siis peaksid nii-öelda seda tervisesüsteemi või hoidu parandama. Ma ütleks, et siin võib mõelda ka laiemalt ja noh, Kotlandi näitele, kui me Kotlandil käsime, siis ma saan aru, et meditsiini rahastamine üldse regiooni põhine. Et Kotlandil on sama rahastus. Võiks ütelda niimoodi, et Saarema vald või maakond saabki siis nagu eraldi rahastuse ja selle rahastuse all siis käib kõik see meditsiinisüsteem, et seal all on siis nii-öelda perearstid ja haigla ja võib-olla siis mingid psühholoogid ja veel mingid spetsialistid. keda siis nii-öelda manageerib vald ja ta näeb siis, kuhu vaja ressurssi rohkem suunata, kas ta siis suunab sinna perearstidele seda ressurssi rohkem või siis ta suunab, ütleme, haiglale seda ressurssi rohkem. No, jälle Saarema kontekstis ma arvan, et haigla on kõige mõistlikum tegelikult Saaremaal endale ja siis kui perearstide nimistud oleks täidetud, siis oleks see ka ju väga hästi. Et mis puudutab seda arengukava, siis üks, mis kumab läbi ja ma olen täiesti nõus sellega, on meditsiinisüsteemi ja ütleme sotsiaalsüsteemi integreerumine, kuidagi selle parandamine.
aga siin on ju Eestis ju väga häid näiteid, et on Viljandi paik projekt ja Viljandi haigla tahab ka sellest paikprojektist endale edasi arendada koduhaigla süsteemi ja ütleme Viljandi haigla tuules ka Kuressaare haigla on alustanud paikprojektiga ja meil on nüüd olnud 9 patsienti selles nii-öelda paikprojektis, et ühendada siis seda haiglateenust ja sotsiaalteenust. Ma võin öelda, et see ei ole lihtne ju. Aga mis see sisuliselt on? See on sisuliselt see, et seal moodustub meeskond, kus on ka tegelikult perearst sees, et on siis ütleme raviarst, õde või koduõde, siis on perearst või pereõde ja siis on nii-öelda selle nii-öelda tervishoiuteenuse juht. Ja eesmärk on see, et inimene satuks uuesti haiglasse, et kes on ütleme korduvad EMOs käijad, kes on korduvad haiglas käijad, et võib-olla näiteks ta ei võta vererõhu ravimit, et siis saab kontrollida seda, et äkki oma ravimid välja ostaks ja ka need võtaks. Ja mõningatel juhtudel vajab inimene tõesti sellist sotsiaalset abi rohkem, mida ta võib-olla ise ei oska küsida või ei ole järjekindel. Et see on vanad inimeste puhul ikka väga suur teema. Ja arengukava võiks selles mõelda, et kuidas siis, ütleme, kas või näitena vaadata, kuidas nüüd Viljandis läheb, ütleme, kuidas Saarema läheb, võib-olla mõni teine haigla hakkab ka seda tegema. Et kuivõrd realistlik see on ja mis ressursseda reaalselt vajab. Et jälle ka siis ütleme see paik nimetada nii-öelda siis nagu perearsti keskseks, no muidugi on see võimalik, aga see nõuab siis tõesti ressursse. Nii et see sotsiaalipooli ja meditsiinipooli nii-öelda ühendamine on tõesti vajalik ja sinna suunas me peaksime minema. Ja Kuressaare haigla on ka sõlminud tegelikult lepingu nii Saarema valla, Muhu valla kui Ruhnu vallaga just selle nagu sotsiaalteenuste integreerumisele. Ja meil on leping olemas, aga ütleme reaalses elus jälle ta läheb nii-öelda nagu sammhaaval või see tempo on üsna aeglane. No siin arengukavas oli ka välja toodud, et mis kõik meil halvasti on ja üks oli ka, et see sotsiaal töötajad ja arstid ja siis haiglaarstid, perearstid, et omavaheline suhtlus ja koostöö on ikka väga kehval tasemel. Et te mainisite ka, et asi lonkab, et mis need kõige suuremad probleemid sisuliselt on? Ikka inimressurss. No ütlema päris ausalt inimressurss, et me, no ma toon lihtsalt selle näite, et meil on ütleme selline reaalne vastuvõt, kus patsient käib kohal, siis on kaugvastuvõt näiteks või kaugkonsultatsioon. Ja kui me ütleme, et meil on vaja ressurssi juurde, teeme rohkem kaugkonsultatsioone, siis see kaugkonsultatsioon nõuab ju ka aega. See võib tegelikult võtta sama palju aega, kui on see reaalne konsultatsioon, kus pead hakkama kõiki digiloos, kõiki pabereid läbi vaatama. Et ühesõnaga, kui me teeme nii-öelda teise teenuse juurde, teise nimega nimetada seda kaug või eeks, see ei tähenda, et sinna tegi vajalist ressurssi automaatselt lihtsalt juurde, et ütleme arst istus seal ja vaatas kuhugi ja mõtles, mis ta teeb oma 2-tunnise ajaga, aga võt nüüd ta teeb siis seda e-konsultatsiooni. Et kui sul on polikliinikud täis ja lisaajad ja järjekorrad on 2 kuud, siis ütleme see e-konsultatsiooni tegemine sinna juurde, see nõuab siis ütleme uut spetsialisti, mitte et sama arst suudaks veel teha neid e-konsultatsioone. Et kui perearstidel on 2 imistut pidada, siis me ei saagi eeldada, et ta suudaks nii-öelda igas projektis või igas ütleme süsteemis kaasas käia. Et see on puhtalt inimressursi küsimus eelkõige ja palju teenuseid saaks tõesti ära teha koha peal. Ma jäin jah sinna Põlva haigla näitele võib-olla pidama, et kui Põlva haiglas oleks need spetsialistid, ütleme näiteks reumatoloog, ma ei tea, kardioloog või need kitsa eriala spetsialistid, siis tõenäoliselt nende inimeste külastatavus Tartu Ülikooli kliinikumi kindlasti väheneb. Ja ma arvan, et Põlva haigla võiks olla täiesti rentaabelne nii-öelda ka majanduslikus mõttes iseseisev haigla, kui need spetsialistid on koha peal olemas. Ja ka see oli jäetud arengukavas tähelepanuta, et on öeldud küll, et ei ole rentaabel, kui on teatud elanike arvust väiksem arv piirkonnas, haigla piirkonnas, aga pole arvestatud seda, et tänapäeval on inimesed väga liikuvad, kui eriarsti aeg näiteks on Põlva inimesel Elvas või isegi Valgas või sõidab kas või Narva, kui see on varem, kui Põlvas, siis ta seda ka teeb, kui tal auto on ja võimalus. Et nagu te enne mainisite, et Saaremaal silmaarsti külastatus väga suurenes, on täpselt, et spetsialist võtab vastu ja tema nimistu ja ajad saavad kiiresti täis. Ja. Et seda ei ole arvestatud, et inimesed on liikuvad ja et see elanike arv maakonnas ei pruugi olla üldse määrav, et haigla oleks rentaabel. Jah, see nende arengukavade suhtes on üks selline suur küsimus, et kuidas need arengud siis haakuvad teiste arengukavadega, ütleme teks regionaalne areng, et kas me tahame, et inimesed ka tõesti oleks üle Eesti laiali ka maakondades, väiksemates asulates või me tahame, et inimesed olekski ainult siis Tallinnas ja Tartus ja mujal ei oleks.
et kui me võtame suuna , et inimesed ongi ainult Tallinnas ja Tartus ja mujal neid ei ole , siis selline arengukava on , eks ole , sobib sellesse kontseptsiooni . aga kui me tahame seda , et inimesed oleksid üle Eesti laiali , ütleme , et täitke Eestimaa lastega , siis ma arvan , et me peaks ikkagi otsa vaadata ja mõelda , kuidas siis olemasolevat süsteemi parandada . ja me tegelikult oleme teinud ka ettepaneku , et võiks olla nii-öelda asutusepõhine residentuur ehk see arsti väljaõpe . ja mis on tegelikult Eestis ka olnud , kui residentuur loodi , et haigla võis saata oma arsti siis õppele Tartu Ülikooli ja arst tuli tagasi ja me oleme alati saanud sellise tagasiside , et see on nagu Eestis võimatu , kuna see oleks inimõiguste rikkumine , sest see teeb inimese nagu sunnismaiseks , et kui nüüd arst lõpetab , kujutab pilti , ta peaks tulema Kuressaare haiglasse 5 aastaks tööle , et nii ei tohi . aga no ma ei tea , kas politseinikud võivad või need saadetakse , et see on tegelikult suur ühiskondlik küsimus . et kui arstiõpe on tasuta , on tõesti väga kallis ja kui ütleme tõesti arst selle ära lõpetab spetsialistina , siis on tal Euroopa on valla ja ta lähebki ära ja ütleme üksik inimese seisukohast võib-olla see ongi õige otsus . aga arvestades , et ütleme , Eesti nii-öelda avalik raha on sinna sisse pandud , et kas ta tõesti ei võiks olla 5 aastat kuskil Eestimaal tööl . või on valik näiteks , et kui ta tõesti tahab välismaale minna , et sel juhul ta maksab oma õppetasu kinni . no või siin on näide , et ma enne koroonaaega ma tean , et oli kolm või neli haiglat otsisid kõrvalinna kurguarsti , võeti vastu üks resident ja loomulikult ei ole spetsialist  et me peaks kõigepealt hakkama vaatama üle arstide vajadused , reaalsed vajadused , palju haiglates neid on vaja ja mis on siis see, ütleme , realistlik ootus neid ka koolitada . ja kas on ka siis need tõesti ka inimesi , kes tahavad just mingit konkreetset eriala õppima minna . ja teine on siis õdede-hooldajate pool , et ehkki siin on Eestis minu meelest ka suurepärased need edusammud , et õdede kool on minu meelest , kas ta on siis Virumaal , nüüd on siis , eks ole , Kuressaares avati teine õpperühm Pärnumaal . et ütleme jälle need inimesed , kes elavad koha peal , saavad minna õppima õendust ja siis anda oma panuse tagasi õena , kas ta on siis ütleme haiglas või on ta siis koduõena või perearsti õena . et kõiki neid arenguid tegelikult peaks ju riik toetama , kui me tahame , et oleks selline laiapõhjaline Eesti . olete mõelnud ka , et kui teie oleks saanud teha selle Eesti haiglavõrgu arengukava või näiteks nullist selle kokku panna , et milline oleks selline haiglavõrk , mis oleks mõistlik Eesti-suguses väikses riigis ? ja see on väga hea küsimus , et väga hea on vastata , kui ei pea otseselt vastutama , aga mina seda haiglavõrku isiklikult ei puudutaks selliselt , et me nüüd ütleme Põlvas või Valgas kaotame haigla ära , nimetame selle üle kogune haiglaks või me tahaksime perearste panna haigeid pidama haiglas . et mina ikkagi jääks selle haiglate juurde , mis on praegu ja ma usun , ka paljud haiglad vajavad tõesti uuendamist , et meditsiin on kallis . aga see annab ka siis nii-öelda selle nii-öelda kasu tagantjärgi tagasi . et Viljandi haiglat ehitatakse , noh , ilmselt me eelmine nädal lugesime , et ehitus seisab , et noh , tõenäoliselt varsti siis leitakse lahendus sellele . aga kindlasti on see Viljandile suur samm edasi , kui nad uue haigla valmis saavad , et seda kindlasti . et mina ei muudaks neid haiglaid ära , vaid pigem suunaks ressursse sinna , et koolitada spetsialiste  see on üks ja teine selline suurem vaade oleks just sellesama sotsiaalse ja meditsiinisüsteemi integreerimine , et inimesed siis saaksid siis abi varem või nad ei tuleks , ütleme siis asjata haiglasse või korduvalt haiglasse , et need oleks kaks sellist suuremat suunda , mis ma valiksin , kui ma hakkaks arengukava koostama ja see integreerimine tegelikult tähendab ka ikkagi ühiseid andmebaase , et samamoodi selle PAIK-projektiga , kui me alustasime , me vähemalt pool aastat seisime , sest ütleme , sotsiaaltöötajatel on oma , ma ei tea , STAR-süsteem ja meil on siis oma ja nüüd jälle andmekaitse suhtes , nagu nad ei tohi siis omavahel suhelda . et aga noh , need on kõik on muudetavad , need mured . et kui riik tahaks aidata , siis tehku need suured andmebaasid korda , integreerigu ära ja selleks ei ole vaja ka ju ütleme , meditsiinilise hariduse saanud inimeste ressurssi , vaid selle võiksid ära teha IT-spetsialistid . jah , täpselt , et aga kui arengukava vaadata , eks ole , siis me näeme , et arstide arv väheneb , aga ütleme , IT-spetsialistide või sellise tehnilise personali arv siin ka suureneb jõudsalt , et
et jälle , et ma ei tea , miks me eeldame , et mis on siis , et kas 2040 on samasugune nagu ütleme aasta 2020 . et võib-olla see kõrgtehnoloogiline abi ongi niivõrd spetsiifiline , et ongi tõesti , et Tallinna-Tartu kaks inimest või kaks ütleme haiglat suudavad selle ülikõrge ja raske asja ära teha . aga samas tehnoloogia muutub järjest ka siis ütleme üldkasutatavamaks . et kui me mõtleme näiteks arvutite peale , et kunagi tuli , arvutid olid kogu sein ja siis tulid spetsiaalsed kokkulepped , et siis arvuti juurde minna , nüüd on siis arvutid praktiliselt igaühel kodus ja noh , telefon on ka arvuti . et miks me ei või öelda ka meditsiinis niimoodi , et tegelikult ütleme , sellised kõrgemad tehnoloogilised lahendused jõuavad pigem rohkem koju kätte . ja tulebki sinna suunda minna , et nii-öelda võib-olla siis rohkem abistada , et see koduõendus või koduteenus või ütleme , seesama koduhaigla , mida Viljandi rakendab , selline abistatud ravi , et võib-olla see suund on hoopis sinna ja kui me mõtleme haigla peale , siis noh , praegu on esikohal , ütleme , need südame-veresoonkonna haigused ja vähk , aga võib-olla 2040 on ka neurodegeneratiivsed haigused ja võib-olla need vajavad hoopis neuroloogi , et natuke raske neid ennustada , mis me aastal 2040 vajame . suur tänu teile , härra Edward Laane . selline saigi tänane Postimehe otsesaade , uus saade juba homme . aitäh .